Hospital Referál Maubisse falta rekursu umanu no ai-moruk. Iha aniversáriu ba dala 15 tinan ne'e, Hospital Referál Maubisse sei hasoru nafatin problema falta ai-moruk no rekursu umanu, liuliu médiku espesialista timoroan. Ba Rádiu Komunidade Mauloko Maubisse, Diretór Ezekutiva Hospital Referál Maubisse rekoñese, maske hetan difikuldade oioin durante tinan 15, ospitál boot iha parte rai-klaran ne'e hetan mós ekipamentu barak hodi bele fasilita servisu iha ospitál refere. 15 anos ne'e buat barak mak ita hetan ona, hanesan ba iha ekipamentu sira, maibé ita sei problema nafatin iha rekursus umanus, tanba ita-nia espesialista sira-ne'e kuaze mai husi ita-nia Brigada Médika Kuba. Entaun obstákulu ida mak ne'e, iha mós iha ita-nia medikamentu sira ne'ebé mak dala ruma balu la iha nia fatin, entaun ne'e sei sai obstákulu ba ita. Maibé haree ba buat sira ne'ebé iha, ita orgullu katak iha ne'e ita bele halo buat barak ona. Maske ho ita-nia difikuldade sira, maibé buat hotu bele la'o. Gabriela rekomenda ba Ministériu Saúde atu aumenta tan médiku espesialista timoroan, médiku jerál, enfermeiru, parteira no tékniku aliadu iha Hospital Referál Maubisse, hodi reforsa tan rekursu umanu ne'ebé iha. Aleinde ne'e, estoke ai-moruk antibiótika hanesan ampisilina, no mós ai-moruk seluk hanesan propofol, Buscopan, no ai-moruk balun ba sala operasaun mamuk ona.